бусалба нах вежарий ба, шоай вежарашта юкъе къа ца лахьаргья йоах. Мичгарча из вале, къонгаш къаман из вале. إن أكرمكم عند الله أتقاكم. Эггара Далла гарга шух сий долаш вар Даьлах дукха кхераш вар ва шоана, йоах Дала. Дукха ахча дар ва яхац, цига хоза дар ва яхац, къамаьл шаьра дар ва яхац. Даьлах дукха кхераш вар. Ва яхац, вайна корадаь хӀама, олла хӀама корадаь вайна. Дукха хӀама корадаь вайна. Декъала хӀама корадаь. ТӀаккха Ва Ӏалайкум салам. Раьза хила, марха къоабал хилда шун, хьийга хила, маьрша йо. Марха къоабал хилда шун. Ва Ӏалайкум салам. Ва Ӏалайкум салам. هذا شهركم, ер бутт, ер мархий бутт. قد انتسب لكم مودعا, мархий бутт эцар шоана. وإن الاستدراك لقليله, ший деза дола хӀама хьакхоачаш, хӀама хьакхоачаш де, Ва Ӏалайкум салам, йо. хана аз ма эттар, марха дастар Ӏийдан ши ракаӀат суннат ламаз жамаӀатаца аьнна дехкаргда вай Ӏийд дӀа. Дала къоабал долда вай Ӏийд, Дала барт цхьа болба вай, Дала тӀехье беркате йойла. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. السلام عليكم. Марха Дала къоабал долда, массавар Дала могаш-маьрша лелаволва. Амин, амин. Дала ха, эди, ял духу ял, эди, массавар маьрша волва. Шийтта да деза хинна. МоазачӀий. Аз кхы кийча да, алуш дезар, маца хӀама гӀой, маца на, Ӏаж долча мо мотт хи. Ассаламу Ӏалайкум. Дала барт цхьа болба. О, я да, я, а чё, ага, хьийгад, ус. Хьийгадий? Зиза мара хӀама мича яь учу веза? Ай, хоза тӀаккха зизаш хилча, хоза ма дий вайна хӀама. Тахан дерригаш вӀашагӀкхийтта, дерригаш дац оцу, кхы цхьаццабараш марха бала дувца багӀа, 2025-ча шера марха доасташ бетта тахан оцу волча вӀашагӀкхийтта да вай. Дала ший марха къоабалдолда массане, хьийга хало маьле хилда, Дала тхоай дезача наьха дола зе-зулам доацаш, дӀадерзалде деза деношка массане бусалба наха. Хьадувца марха къоабал. Марха къоабал хилда, Дала. Тувлаш ма хоза я, Расул. Да чу вагӀаш хилар дика да хьона яха. Да, да, да. Е, иш питон хам млили шо. И он не такой коричневый. Господи, коричневый, господи. А богатый был, господи. А, свободно вообще. Хьадувца хьал деррига. Марха къоабал хилда шун, хьийга яли, маьле яла. Ложка беза цун, беза. О, нийса дийцар хӀанз. Даь дийцар. Ничего, нормально, алхьамдулиллахӀ. Ассаламу Ӏалайкум. Ва Ӏалайкум салам. Дала марха къоабал долда хьа. Амин, амин. Массане, массане хилда марха къоабал. Во-вторых, из да. Во-вторых, со эггара хьалха яда хургьяр. Ай, Марьям, Марьям. Ай, ма, ма, ма. Ай, ма. Ай. Давай, Марьям, Марьям, давай я заново хоза встретить. А то довди, хоза, хоза, да? А то сразу довди жаро сон, Марьям, хоза хургдац, снимать деш. Из дӀадаккха уж хьалханар. А, мегиде. Как раз Хасбулат и висит её, а, ангел. Марьям, хоза кӀенвар я тоже, зал ши беркат я дол. Ялла, я. А, беш, пацан, пацан. ЦӀахан вац, сон къами цӀа вац. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد. Хьани? Апти. Мала вара? А, вай, вай, вай. Алелай мутар бу, апти. Давай, дика дар, Алт. Ай, из ма цига юз мичозу, Марьям. Касин дез, Марьям, ишкила дика. Да, сабр, да, сабр. Ассаламу Ӏалайкум, Адам. Марха къоабал хилда хьа, хьийга хила, маьра, ехкар дац хадиши, маьра. Фу хьал да? Аха, хоза кагий нах ба укхаза. Эггара Фатима, марха къоабал хилда хьа, хьийга хила, маьра йола. Дехка дац тха деши маьрша доагӀа. Фу хьал да, могаш дий? А йоӀ цӀагӀа еций вай, йоӀ? А, Ясмина. Марха къоабал хилда, хьийга хила, маьра хьежа, дехка дац шура маьрша доагӀа. Ер вай, главный, ер вай. Арван вий ер тахан? Мухаббат номер 2. Адам вий? Ахьмад, иштта ваха. Э, хьаваӀ дий, марха къоабал хилда хьа, хьийга хало маьлехь я, дехка дац тха деши маьлехь. Фу хьал да, могаш? А, дӀашъяьннай да. Может, первый начнём? Может, закончим? Ой, это вот мне интересно, вы что это? Воротник, воротник. Марха къоабал хилда, хьийга хало маьлехь, дехка дац тха могаш-маьрша юха доагӀалда. Амин, амин. Ӏа дувцал? Марха къоабал хилда, хьийга хало маьлехь, дехка дац тха шера маьрша доагӀалда. Э, Дала дахийта, Дала дахийта. Дала дукха доагӀалда. Де интервью. Ай, иштта марха къоабал хилда. Фу хьал да, могаш дий? Э, хӀама да. Дайга, Ахьмад, марха къоабал хилда, хьийга хало маьлехь я. Хьадалел ши чай ма. Марха къоабал хилда шун, хьийга хало маьлехь йойла, дехка дац тха шо маьрша доагӀалда. Эй, Дала дахийта. Даьла раьза хилва шоана, Даьла раьза хилва. Привет. Класс, алда, алда. Вот так подходи. Маьждиге бӀаргавайнавар тха. Лохта, ну, да. Тахан му дика вийши яха, валла, да сунза. Калар жагда ухар цикяйки аз. Мила я таста му. Калар жагда ухар. Папа, дай здесь, тебе надо, а. Папа, хаши дяти я. Тахан му дика вийши я. Вахт я раз. Да их кырк жагда калар да ухар.